Shout out lang ko sa nagdumala. Perte pod oy, maluoy pod ka. Maluoy pod ka sa mga pobre oy. May na lang makatabang po ka ba. Sa kamahal sa bugas, karon mais-mais lang jud ta ani. Kung paliton kay barato raman. Paita, way lang may kaunon. Mura man taga kag balas ani. Kung kaunon perte pong haita. Atong lubot pod ani, purigit pod. Wa na jud ta ani ba? Kung mabahaw pod, perte pong gahia. Mura pod tayo kag bato. President, sa'yo nakasalalay ang buhay namin. Sa'yo at walang iba pa. Ay, wala, itagalog ko ba eh. Depends upon your administration. Wala, English na sad. Huh? English na pod. Wa